Ye tɩ fo sã n dɩk bõosg ne bõn-naandsã n wili, fo na n yĩme rasmã n naabã mosã. Bõn-naandsã me, bõn-naanda ka be tõnd sẽn vɩa sẽn sɩngem yaabã ãdem n na n tɩ tãas degn-yɛɛrã n nan paama sẽn data meng wa yẽ n na n yãk n kõ fo tɩ sek fo. Yẽ soab ka be an paam fãa la n pa ta yẽ meng sẽn data ye. Bo tɩ fo nan dat pʋgẽ beene, bo fo neng wã na n yɩ bõe? Tags n gee fo neng wã na n yɩ bõe? La sã n yaa rasmã n naaba, yẽnda yaa algani almughni, yẽnda tara sek n meng ne bũmba fãa, pa tar tʋlsem ne bũmba. Yẽ sãn na n kõ fo, kõtame tɩ tɩ pidi. Yaa rẽ n kɩta tõe n kõ ned arzɛk tɩ yaa wa zoata lame yey, kõta lame tɩ tʋlg zĩig fãa. Fo n le n toog n zĩ ning fãa gilli rɛga woto tɩ fo min tɩ baa neda meng ra na n vɩɩm yʋm tuur menga ka tõe n dɩ wã sã ye. La yaa waase waase la sẽn kõta yɩllem wotone ye. Rɛl wakat kãngã mosã, fo n mi tɩ be n yalem n tog n tɩ ta tɛka, baa fo sã wa na n tɩ bõosa bõn-naanega reng n modg tɩ fo bõosg yɩ rasmãn naaba, tɩ yẽnda la fo renge la fo yaool n tõog n tog la fo bãng tɩ fo me alkadra ne Wẽnnaam toglga la Wẽnd me togd fo wotone ana inda zanni abdi la. Donc fo doame n bãng woto. Donc tõnd n gomda bõe, neb n be n get tɩ bãmb pa woto, bãmb pa tõe woto, bãmb pa yɩ ba yaool n pa gete yɛl nins meng sẽn sãam burkĩn la sãam dĩinã menga. Bon, normalement fo da yigsa yɛl ninsba, mam yɩɩda haram dɩɩbo, fo da yeela menga woto: mam yaa lislaamã, mam yɩɩda haram kẽ mam noorã pʋgã, mam yɩɩda n faag m menga. Burkĩn dãmbã menga hakɩka b sɩs tɩ yibeoogẽ tɩ tã zabr n pa yel ne Wẽnd b kõn faag b menga n na n dee rɩɩb n dee neb n da yel kɩf dãmbã menga yẽ tɩ yaa burkĩndã faagr la rẽnda ye. Kurɛɛse koma sã n wa kẽ, koma sã n da kẽ zaka soab kell n dɩka heem, yãmb heem b nim n tʋɩ woto ne wa wɛ tãnte n tʋya n kẽesa fami wa gilla fa get b kiid yembr yembr t'a wa tɩ sa ye ye tɩ b yaaba yembr wa tags n gese. Bãmb sãn wɩse bãmb nebã na n wa saam tɩ nebã paasd la rb rãmba taabã paasd tɩ tõnd maan woto, tõnd yel na wa saame d yãkra ra sãn bɩ wo ra sãn bɩ yaa tɩ b kẽng n na n tɩ ges n bao tʋlb zĩisa n ges est ce que sã n wa nim n weng bal yãmb la mak alhaala la. Donc sã n wa yãgem ne sa kupdem ye. Donc tɩ b yaool n na n sĩng système kãng mosã, yẽ la Wẽnd sẽn yols sora mosã wã n kõb tɩ b kẽngd Saam la b kẽngd Yamane. Rẽ la Wẽnnaam sẽn tẽegb tɩ yaa neema la mam sẽn kõ yãmba falyabudu rabba haza albayt. Burkina yĩnga ye pagba ne kamba fãa tɩ b zĩ yembr yembr n kiid yembr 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 wa tɩ sa fãa fas ye. Bon, yaa tajawuzul hadde la muhim. Tõnd dat na n gomame bala tɩ tõnd n be limite ninga wã. Bon, fo sãn data fo yetame tɩ bõe buudo yĩng yam wa tɩ fo yɩɩda kẽng n tɩ bõ tɩ faag f menga lukmatul aish sag fo yĩng paam n kẽes fo noore, fo yɩɩda boto bõe sababu tɩ mam na wa yag zĩr-n-beer paam n deeg n dĩ fo bãmba. Fo sã n yetɩ tɩ fo yɩɩda wotone, yẽnda kõta ninsaal alkadre ye la fo. Amma sã yaa fo pa rat n na n tʋme, fo pa rat n na bon yã wã saab sa sẽn baka la tõnd yetɩ sẽn bakar wa na n deeg khalif n da yaa rɛta tara yʋʋmã wãna yʋʋm 91, yʋʋm 91 la sẽn zãada ge martaba ninga sẽn le kẽngame yaa la yika bala n dɩka wa bala yibeoogã bala f nom f vot zaamẽ wã bala yibeoogã bala yik n nomame n digd daagd na n tɩ ba wa halale tɩ sẽn Omar sɛga yetɩ yaa yɛla y rɛɛda yaa khalifata rasulullah la yeta digda raagd nan ba wa la yeta maan sug tɩ yella na n yãgma wʋsgo lebg n kẽ zĩnd yaa fo rɩɩbã na n yɩ baitulmaala pʋg mosã. Sẽn Omar n gõdga man anta wa Abubakar fo alkadr sẽn yɩ to-to ning fãa fo ne Sẽdna Bakare fo alkadre fo moyem ges moyem yaa fo ne Sẽdna Bakare fo limaang ne limaango fo ne Sẽdna Bakare fo wẽn pẽnegd ne wẽn pẽnegde fo ne Sẽdna Bakare. Donc ned woo ned sẽn wa n pa t'a Sẽdna Bakar la a yet yẽnda yɩɩda tʋʋmde tõnd yetame tɩ yaa waoog me ned bala, c'est tout. La d paam pa yɛɛsdme masma fo yaa to-to fo pa são bãmba wa b fãa gilla kɛp wa d tʋmdame n baood b halala ye. La sabab sã wa beene tɩ fo me tar bũmb n paamd f halala beene wã, yẽ yɛl ka be beene ye. Yẽ yɩɩda fo saad mosã ne zulgsa yaa fo kẽng tɩ b tɩ maan ba pa na n kõ direct bɩ f kõ indirect bala lebga wotone wa wala Suleman sã f sã n wa yaa fo pa na n kõ mam indirect wa la mam sãn pag sã n wa rog yaa kõn wa n kɩse lebga indirect tɩ d saad n dig dĩinã mosã n dɛɛmne tɩ sɩd yel-yell lebg toogo. Tɩ tũudmã mosã yãgms mosã tɩ nebã fãa zõnege, tɩ ned fãa pa le mi sɩda meng la bʋgã meng yɛse. Sẽn sã wã fãa lebga nin-tɩrga, sẽn ba sã wã fãa lebga nin-yaalga, bale sẽn sã wã fãa pa tar daara sẽn tar zãng yɛs ye, nebã fãa wata be. Sẽn pa sã wã me yɛsa pa tar daara sẽn na n yɩ tɩrg ye, bale bɛda fãa pa wat ye, bale pa sã ye. B pa tõe n kõ direct ye, pa tõe n kõ indirect ye. La yõ soaba a tõe n kõ indirect ye, n ma kõ direct. Donc fãa gilla kɛ pɔ yaa bõe, fo menga bãngrã menga alkadra sãn pa ta fo tõe n maan bũmb ninga fo me maan n ba tɩ pa sãam baa fɩ saabsa ayatul infaq sãn nim sigi tɩ yãk n nafa bãmb menga yikdame n kẽ daagã n na n tol n paam b halala n dɩk n paam yãk n nafe. Woto fo sãn zĩb sẽn kõ fo fãa fo yetame tɩ pa ta ye. Bon, fo wat n ta yaa dɩ fo pa gũusi tõe tɩ ya wala ned sẽn na n envoye fo Airtel Money. Tõnd mo rũndã rũndã bilgr yaa to yaa yellõ ned n envoye fo 10 000 wa tɩ fo yakd koabg 44 na wa saam wa nina bãngrã yaa ne a dĩinã yaa b valide lame n kõ a t'a yãkd n dɩ dũni wa zulug kãngã reega 10%, fur kãngã reega 10%, tar woto wat n kẽ yaoogã tɩ yaa zaalem fas daa wa sãamem, bala a tɩɩrame n deeg n dɩɩbo, tɩɩrame n deeg n dɩ tɩ b sãn ta la tɩ b non, fo zulgrã n maan tɩ fo paam tus bisooga yaa b yãka daawa wã fo n paam woto wã yaa b yãka daawa wã bãmb pa le ket yaa fo meng tara samde, fo tara dĩinã samde wẽnna maanad gũudu ad yaa musib koe wẽnna kõd yib zĩiga. Donc tõnd pa nong nin-kãngã soaba ye, bala d gesdame tɩ ned sẽn yɩɩda yĩg sʋs menga tɩ fo yɩɩda pa gesgo la fa yaa noor n ges paga la fo yaool n yaa tɩ fo bõmb fo yĩg sʋs menga ne yel yaalsã fo yɩɩda yaag f noor n ges paga fo yaa mumini anta muminun korem ka pa yaooba yẽ ye. Fo na maana wãn wa bɩ alsãn kãnga nin-tɩrg na maana wãn bɩ alsãn kãnga a hakik wã menga sãn pa sẽn yaa sabab rãmb sẽn yaa bõnda menga sẽn na n yigsa meng wa korem kõ tɩ yeel yaals wa la Wẽnnaam maanname tɩ koam wat beene kam tõe n wa yetɩ la ilaha illallah fo nin wã yaa boto yĩnga la ka sãn da yaa simple wotone wẽnd ninga neb wʋsg na yãk b nus n base, bala yaa faagd zĩiga a yaa yãnd zĩiga yaa rẽn kɩ tɩ pag pa zot fooga wa a na n yɩ wãn n zoe fo a sẽn yã fo yãab ninga wã na maan le zoe fo yaa pa yẽ yel wa fo me pa tar daar me na n yã ned wotone n zoata wa yaa rẽn kɩ tɩ ned me ne a rɩem n taaga pa zoata wa bal bãgsẽ wã yãmb da na taab n sood koomã la bõmb bɛɛl la bõmb yã kɩtame tɩ baa fo wa lebg naaba nebã nengẽ la ka yɩ pa zot fo wa yãab n be tɩ fo sãn yẽ ninsaal n ta alkadr kãng bala a faaga fo nengẽ yaa rẽn kɩ tɩ pa nong yãmb me sãn fur bɩ n nong fura kaooba wa bala lebga yell wa a sãn looga yaa fo bɛk la sẽn looga wa yaa fo bɛk wa yaa yãmb modg zẽmã tɩ a mosã n kell maan taab sotr mosã tɩ kẽ yaoogẽ wã mosã bal wa yella saam wa yãmb teelame tɩ pĩndã manda pa kaood fura yeelame tɩ b yaa yalms la b yamã waoogem wa bala b yãam tɩ pagã sã n loog fãa a pagã sẽn yã yẽ pʋtd ninga wã yẽ yaa n looga yẽ Burkina n tõe n looga sẽn na n nams yẽ na n yɩɩga pagã sẽn be zak wã n namsd yẽ wã t'a sak n na n dee pagã namsgã tɩ Burkina yãase yaa woto la b n da tagda ka la n ka pa tɩ yaa pagba yaa sõma ye aja pa tɩ yaa pagba yaa sõma m togd yãmba ye bãng yel võore la menga yãam tɩ pagã sã n looge sẽd tɩ n loog ne zabr woto menga ha n na n tɩ sɩ fo la paase sãn na n tɩ sɩf la paase ya musiibo tɩ fo yẽ tɩ fo Burkina loogrã na n namsa fo n yɩɩd fo bõe buudu yẽ sẽn namsd fo bũmb ninga tɩ fo maan sugr n dee yẽ soaba bala c'est tout ya woto la yɛla la mimba tɩ yel fãa tara tɛka sãn kiisa dal nin-kãngã soaba d yeele woto n paasda yaa tõnd yeela ned nins sẽn yaa tɩ woto pa tõe, woto pa tõe, woto pa tõe. Bon, fo sãn ges woto pa tõe la fo yaool n zĩig tɩ ge tõnd sẽn zĩ woto yaa tɩ pak võl tɩ tara tɩ tar fap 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 yaa yik n tɩ zao montɛɛrã wa yaa reb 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 tɩ kẽnda mobile la tɩ fo maan n tɩ kẽnda avion tɩ fo yɩkde la fo ket n zĩig yaa woto pa tõe ye, woto pa tõe ye, woto pa tõe ye, yaa yɛlemd yaa bõe la woto no. Est ce que fo sẽn tar reb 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 rãmb la bõmb yã fãa ned sãn da tags n fo tagsa buudu est ce que fo na paam montɛɛr n zombe, fo na paam mobile n kẽ, fo na paam avion kẽ? D maan sugr tɩ tõnd yella yaa bedr wʋsgo a yaa loog limite fo essaye me n gese la bõos Wẽnnaam. Tõnd yeela yãmb tɩ nin-ninga sẽn maana vãnd tɛɛra bãngdbã yeelame t'a suyo t'a no-tusri la ninga n bal azẽmba tɩ yaa tɩ tɩ yẽnda maana yãmb yɛg n tɩ maag meng n karem histoire dãmbã n gese n wab ne n gese b yella yaa wãna nina meng ra ka rɩte rɩɩbã tɛk yaa bõn-kɩdgemdã la fʋrgd woto n bal ne bũmb kɩdgd woto n bala 24 heures tõe n tagsa bũmba yembr 24 heures goẽem ka wat ye tɩ tõnd zĩ sãn yik n dee nasga tɩ pa tol n kẽ la sẽn dɩkd ko-maasg n yũ tɩ pʋgã tɩ maa zãng-zãng tɩ yamã maage t'a yaa way nasga yaa toogo way way ha moẽ bar yãmb modgdame de la sẽn na n lebg n kõ padeng la woto yãmb modgdame de a togd n tɩ kii ne a zɩɩlmã a kõn yi be lay. Pĩnda bãngdbã sãn da na n gʋlse sũurã sã wa yik woto la sẽn võor toɛɛnga bʋ na n sagl fikra wã na n sagl fikra wã gʋʋda toɛɛngã wẽng woto wã bʋ ning tɩ zuga tõog n tʋme tõnd neng wa ayo sũurã wã yik la n deegr yã wʋʋd n yũ saam lebga laad mosã bala ye lebga laado ye ya ha yãmb modgdame de way a sɩd pa nana koe bãmba na n yɩ bõe neba fo sãn dog bãmba piiga fo yetɩ fa tara kam piiga mik yaa zaalem mik yaa zaalem pa woto la maan ye ye fo sãn fo essayedame n ges maana wã tɩ yaa woto ye ya bõe la sẽn kɩt mam yella yaa woto no n yiis yel nins sẽn yaa moawikat rãmbã fãa yel nins sẽn tõe n gɩd yella fãa fo yiisa la fo wã ne sabab rãmb nins sẽn tõe n sõng b yella ye a fo rɩk yella n boblg Wẽnnaam mi tɩ tõnd n zĩ woto no suratul fatiha wa yaa hakikatan no tõnd a yetɩ yãmb wa ne suratul fatiha wa maana neba sulsain fãa na n gãanda ka tɩ sãn yaa tɩle tɩ bugrã sã n yãase sulsain sẽn pʋɩ tãab yiib fãa na n gãanda ka yembrã na n tõog lo la yãmb karemda yʋʋmã wãna la yãmb yeta wãna n karem bũmb pa me a maana wã pa me tʋrmã da tɩ d bũmb ninga bõ fo karengã yõod yaa bõe fo n deng n pa mi bũmbu fo ra maana wãna n nafe william tɩ alhamda karengã fo ka nafde bal fo mi pa me ye wala Wẽnnaam yaool n gomda Wẽnd gomda ne fo tɩ fo yaool yaa wʋngo fo na n maana wã tɩ goma nafa fo yaa muka fo yaa wʋngo bõn sõma me tɩ fo sã n maan yelle bɩ fo menga tar yelle minim pa tɩ fo tõog n bãng qur'an gil fãa yo sãn bãnga fãa yaa sõma la me yel nins fo n tara wa yaa tɩla tɩ fo yetɩ subhana rabbiyal azim bɩ fo me a maana wã tɩlame tɩ bõe fo yetɩ rabbi igfirli bɩ fo me a maana wã tɩlame tɩ bõe fo yetɩ attahiyatu lillah bɩ fo me a maana wã tɩlame tɩ bõe est ce que tõnd yaa n konga yaa yik n kẽng n tɩ bao maana kãensã tɩ maan sɩda fo yãta neda t'a bas yã wã fãa gilla kɛp wala yik n tɩ yẽbgd miisr miibo tɩ tõnd nim n sokd mengã n ges yaa miirã gaaya yaa bõe yaa pʋʋsgo tɩ neda pa mi pʋʋsgo ye fo sã n da dɩk n ligdã n da kõ karen-biig yaa t'a ree ligdã minio pisi wa yaa la sõngem tɩ n bãng pʋʋsga wallahi tɩ f sẽn na n naf la alkiyom daar yɩ tɩ f sẽn tʋm tʋʋm-kãngã wã la fo yaa zɩta yĩnga n kɩt tɩ fo pa mi pʋʋsg la f me tɩ miisrã wã sẽn na na tʋm tʋʋm-kãnga fo bilgd yaa tõnd tõe n bilg foogo yaa wa ned n pa ra wala a fudud pʋg neere na sõng neb yẽ.